Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Epril 2017 roibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Mongdot doine Mejji Congorre muiye biyur baze diyare Ruáingga ókkolottu thiañ tuler. Mongdur uttore Ludengor maze aijja binna Nappurar nem remu aiyare Ruáingga ókkolore beca beci loraiye, hé bade ekzon dóri loi giyé goi. Mongdur uttore Londongor hodún Ruáingga murad adde ede militari dóri beca beci mara dóra goijje. Mongdot doine Ali Tanjong Háñcuratar maze tabbe ókkole thim bandi zulum gorer Ruáingga ókkolore. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdot doine Mejji Congorre muiye ehón Ruáingga ókkolore aiyedde faní kelalla buliyare beca beci tong gori thiañ lor. Kessú fara maze fucá hori asé de héndilla manúic ókkol sai saiyare fottí ekzonottu 1 lak thiañ dóri lor. Híya bade zin e hátkana sódori goriyare sole de manúic ókkol asé, hítarattú yó ekdin aiyare nam lekí loi telifón lombor loi loi giyé goi, ar ekdin aiyare boiyare Serkombor bazar hóde yiánor maze 10 zon foijjonto Ruáinggattu ekzonottu 1 lak 1 lak thiañ loiye. Aró híte thiañlla aiccé de woktor maze Serkombor bazaror maze boi bade zinor sarang age loi gil goi hítarare dhakiyare fottí ekzonottu dito za foijje. Ehón zetará kessú Ruáingga ókkol e hátkana sódori gori sole, iín honó sódorir maze thes diti diti kessú nafa, nafai bade yó honó dhilla fet sola forer hén hoiyare ham goredde. Yá bade ottú zodi endilla thaime thaime ai aiyare thiañ fucá luwat tágile keéngori añára soliyum hén hoiyare tamam Ruáingga ókkolore zanaiye. Ar ze manúicottú thiañ loiye íinore manaye goijje de honó mikká nohoibálla, ziyanolla mojbur ói giyé goi, ze tarattú thiañ loiye hítara beggúlun hoi fari bade yó mojburon ehón nizam mari ta foijje buliyare tamam Ruáingga ókkolore zanaiye. Mongdur uttore Ludeng hóde fara híyanor maze aijja binna Nappurar nemrettu, nemremu ar hítar ekzon sáñti, arekzon ziba sáñti yó de Sammaiya hoi Ruáingga ókkole sine, ítara sairzon ai bade ziyán Ludeng Sindong asé híyanor maze goillil, yá bade aró uttor fara, doin fara, fottí farar bútore goliyare ítara añdá dub Ruáingga ókkolore cáñçaiye ar hítarare dekiyare Ruáingga ókkol nizor jan cúçaibálla buliyare duñr dedde woktor maze kessú manúic endilla beca beci zohóm faiyé de yó asé. Ar híya bade hítara farar maze goille de woktot ekkán góror maze goliyare uggúa Ruáingga maiyafuattú cúna sáñdi yó dhahathi goríbálla sail. Yá bade híyantu aiyédde woktot ar hodún endilla ódede manúic muúntu foijje ítara duñr diye, uggúa fua yíanor maze táigil goi zibar ziba Acorofor fua. Ar fua íbare nigiyé goi de woktot, híyan maze fuain tin táiye goi, hítarattú mobail uggúa táigil goi, ziba Bormar sim, Bormar mobail. Yá bade fua íbare dóri faijje íba tor mobail, hén hoiyare elzam híyan di motorsaikel loi ligiyé de yían Ruáingga ókkole dekké. Yá bade ítara farak goille de woktot guliye fayar goijje dui foór foijjonto. Añdá dub endilla manúic ókkol duñribálla buliyare torika banaiye buliyare farar Ruáingga ókkole zanaiye. Giyói de háilla Mongdur uttore Londong hóde fara híyanor 10 zon gorib Ruáingga ókkol zetará murar maze song háitto zaibálla buliyare zadde woktot fukottú uggúa Briticor hañçi hoiyare zaga ekkán bil asé, híyanor maze acanakot militari ókkolor muúntu fori giyé goi. Ítara dhoore militari zulum gore de híyanolla buliyare gaa córaibálla saiyé de woktot lorai dóriyare 10 zonore beca beci mara dóra goijje. Endilla gorí maijje de base ne no base, héndilla hálot ói giyé goi. Yá bade ítarare bon gorí raikkíl, ar motto ekzon Ruáinggaye bordac gorí no fari, ítara kosúri sára manúic hodúnore engorí zulum gorér hén hoiyare nizor gattú thiañ 2 lak thiañ diyare ítarare surai loiye. Héndilla hálot Ruáingga ókkol ehón. Ze honó ekkán farar maze Ruáingga ókkol góttu noóile hoilé wafes górot zaibar cómot maze, noóile zinda lac boni za fore, noóile jan eriyare za fore, noóile fuicá diyare góror maze za fore, héndilla hálot. Muúntu zar foribó forok goi, ze thibiyar mane bóuk goi, hómaha Ruáingga ókkol muúntu foijjé de óile honó ekkán noóile ekkán goríyare zulum goré de yían fottí elakattú zanaiye. Mongdot doine Ali Tanjo hóde fara yíanor maze zedún Ruáingga ókkol asé beggúlun tabbe ókkolor cíkaror maze hámica zulum fat asé. Giyói de háilla Háñcuratar Dhelfarar uggúa mochúr Hókumotor wafadar tabbe, zibár nam Maácca bahor nam Leitta, hítare hodún osin maincé dómki diyé, osin maincé hítare etek goijjé hén hoiyaré, ehón farar mazé beca beci zulúm goríbolla tabbe ókkolé rasta banaiyé. Zeçé fura thim zibá tabbér asé, híba beggún miliyaré tabbe ókkolóre ehón fara diya foribó, yá baade. Ar hítarar sordar zibá Cóuzi asé, híte ehón farar mazé beca beci Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla héndilla torika banaiyé. Hás gorí Maácca hodé hítare etek goijjé dé, siríf ódode hítar hodún sáñti ókkol ziínoré hámica baf dhakiyaré nizor koumor zulúm ókkol gorá far héndilla hodún hítar sáñti ókkol híin hítar ducmon de hían híte hoi nofaré, siríf Ruáinggar ducmon buli táijje. Yá baade aró farar Ruáingga ókkolé hoódde, raitta maincóttu lut gorí ainné dé malor bák noboniyaré hían óiye dé mamala hén hoiyaré farar maincé zanai diyé. Yá baade aró fakka gorí hoódde, ek dipartment loi gom tákile arek dipartmente hámica héndilla Ruáingga ókkolóre goríyaré ódode nuksan goré dé yiáno farar maincé zanai diyé. Ar héndilla thim ar uggúa Moidana farar mazé asé, zibár mazé ódode sair zon asé. Moidana farat asé dé thim íbayó Ruáingga ókkolóre ehón ziín NVC card olla buliyaré lorasora gorí nofarér héndilla Ruáingga ókkol kessú bíraiyaré NVC card luwaiyaré doriyar mazé lamai diyé, iín héçiyar hamani fut banaiyé. Yá baade thim híbaye farar mazé Ruáingga maiyafuain ókkolóre óiyan óiyan lagai didi dóri nize nize ere thiañ foicá luwat asé. Giyé dé ek haftar bútore tinnúa foijjonto maiyafuattú héndilla zai zulúm gorí mara dóra goríyaré thiañ loi dé yiáno zana giyé. Moidana farar thim íba honnúa dé yián tamam Ruáingga ókkolé zane, ziíne hámica nizor ham hísafe héndilla Ruáingga ókkolóre zulúm gorí aiyé dé, ódode hítara dé híano. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.